Belanya warma singsa tei komangsa zaknai koktoma tamani hinke funga siri dolai longtrai beli bukhasteni monotimawo khoroknoi burui busadia debonat bai ashukti deborma yagrom lai bridge sakani baklaimani patimungno buma song sawi khanari katini funga siri morning walk khlaina thangmani kisa leri kifila nangma bai nogo hinjakanu hne baklaike hne sawi khanari kha yagolo monotimani khosawi mono saknai nogo rojago yagolo district khulai saknai nogo refer rojago tabuk sak joratui asuk sak deramu nukjaya ko hne sawi khanarika dia debonat tei ashukti debormani nok kumi bororo khanai borokni kuktino sraisireke sini mangriwo beautiful Tripura News Day har loya tatar loya Tini phungjaro mono tuimabo birisni baklai hnai nin tamkolai an basajung sajida tamong bumong tamo ni asukti tamo Ajukte. de berma tanggi abo haike paknan nangka nogo kuno kese kereng rok ungjak da Jagia. umur busuk kajak boyos busung kanin sirani 13 bosor kisa khorang sotoni sari Teror hunta. 13 rok nai agi rogo bo hai kuno nogo rogo kese kereng rok ungjak da kuno kutukjak da bono Kutuga. ba kubuni chera hi rok bai kok sau phuno abo hai rok nugya nong makolo Kore antir. bahike aro mono tuimabo abo haike thangai baklanya nangka busuk distance hasal norok nok bayo mono busuk haksal Abu busu sakaba. Abu anggo samiata. Kasa. pori jatong bokloso Sebana hunta. seven poribo nong okamin mong tam hanja nong parani mong Mr. Daspara asiri siribo monogang timawo je birisni bakhlaye kalayo hne khnamane nin siraja Ani sarayna tammong dia dasna busu umur bini tera solitom acha borok khorobuso bahake tini bakhlai borok kunui te khoroso ke sabo o mama dinesh ni bosajuk norne nok ari de nok ganani sei nogana ni no bokhai umur busu bini botera solitom acha tangai borok obo haike asum sai mi ya fungo basamani tui basamani fungo basai nai male bo bisna kure engka bisna kure hinui ani bukha thamu jani hayung thongkha ayang ngung thongkha ta hingkai okorana rungkha o diale ga hino sido sai mi ya basa diba engka basa ka hingkai bobo basa ka nai male kure mobile da mungsang suk da thong nai mani mobile bo kunu kure duita mobile jom sek kai ka mobile kunu kure hai pano ba hite tana rutu gui thongkha yang rutu gui thongkha ka mama dinesh ni bihik bo rutu gui thongkha busa jong no ka mami nong ni sulung tile ka hino nogo kuri bule dia bai baksa anti ni sawi no bobo rutu gui thongkha anti ni samang loge loge no ayang khobar phai ka thi sawa baklai ka hina mono tuisawo birisni ka borok khai khok sara ya pho bini khumo bini bai song sungmani thamuni hai khai khiri jagoi se hai khai pho khok sara iriani thau khai khok sawo khok samani bagoi thau khai borok khiri jagoi ler jakha hanga ba khiri jagoi aroni thini baklai kha morning work khamane nogo kifile phainan leding goi ler jagoi kirija gaita nogo hindana kiroi baklai kha ta thini tiya baklai kha bujang nai ne ler khaba nogo thanga nai ne nogo ta thau thangkhang ka ba bujang nai oi kuni no baklai nai ne yom te khaiman ta borok khana tabuk obo hai patima niya gulo sabu thang khosaka mada mangkha borok no mangkha bob hai condition tong thabuk khaham no ko kahamno bor rohjaka thabuk kai de ko khulayo puila bor rohjaka poila mon hospital tabuk orni refer hoka bojaga khulayo condition bob hai condition khaham no ni saw dia nini nangkhai tam kolai ha dia ni tam kolai nangkhai dia ni amata mong khai bai ni ani panchawati sa nong o kami tam hinjak nong parani mong Bisitra das para bo ps be khobjak monopia mono ps nogrogo kuno walai kaijang yakheba bono kuno kurui nogo kuno walai mani bo kurui khok panglai mani bo kurui kuno kurui hotat chate tini aba hayo pori wijatong koriwo boklaso 7 13 বছর umur na
কোনো কুবুনি চেলারক বে কগলাম সাজানি আমহেরক কোনো দিনে অব হেরক মা করিনা Kenayako, nudiako. Belanya warma singsa tei komang sajaknai koktoma tamani hinke funga siri dolai long traibili bukhasteni monotimao khoroknoi burui busadia debonat bai ashukti deborma yagrom lai bridge sakani bakhlaimani patimungno buma song sawai khanari katini funga siri morning walk khlaina thangmani kisa lerei kifila nangma bai nogo hinjakano hne bakhlaike hne sawai khanari kha yagolo monotimani khosawai mono saknai nogo rohjago yagolo district khulai saknai nogo refer rohjago tabuk sak joratui asuk sak deramu nukjaya ko hne sawai khanarika dia debonat tei ashukti debormani nok nukumi bororo khanai borokni kuktino sraisireke sini mangriwo beautiful Tripura News har Loya, tatar loya. তিনি ফুংজরাও মনোতৈমাও ব্রিজনি বাখলাই হনাই নিনতাম কলাই Ang sajuk. tamong bumong tamo ni Ajukti. asukti tamo Ajukti. de berma tanggi abo haike paknan nangka nogo kuno kese kereng rok ungjak Jagya. umur busu kajak boyos busung kanin sirani Boya bagus. Tera 13 বছর কিসা খরং সতনি সারি Tera rong ta. 13 রক নাই আগে রগ বহাই কোনো নগর রগ কেসে কেরেং রক ungjak da কোনো কুতুকজাক da bono Kutuga. ba kubuni sera hi rok bai kok sau phuno abo herok nugia nong makolo Kore amdir. bahike aro monotimao abo haike thangai bakhlaina nangka busuk distance hasal norok nok bayo mono busuk haksal Ang gusto sa kabang. Abu ang ko sami ata. Pasang. pori jatong bokloso Sepan nahon ta. sebenu poribo nong okamin mong tam hanja nong parani mong Mr. Daspara asiri sirwo monogang timao je brisni bakhlai kalayo hne khnamane nin siraja Ani sarayna. tammong Dia dasna. busu umur Bini tera solitomo. acha borok khorobuso bahake tini bakhlai Borok kunui. te khorosa ke sabo O mama dines ni bosajuk. norok ne nok ari de nok ganani Si nogana ni no. bokhai umur busu Bini botera solitomo. acha tangai borok obo haike asun Sai mi ya fungo basamani tui basamani fungo basai nai male bo bisna kure. Engka bisna kure hinoi ani bukha thamu jani hayung thongkha ayang yung thongkha ta. Engka okra no rungkha to dia le ka hino sido sai mi ya basa diba. Engka basa ka engka bo basa ka nai male kure mobile lo da mung sang su da thong nai mani mobile lo bo kunu kure. Duita mobile sum sek kai ka mobile lo kunu kure. Hai pano ba hinte tana rutu gui thong kha yang rutu gui thong kha ka mama dines ni bihik bo rutu gui thong kha bu sa jong no ka mami nong ni chulung tile ni ka hino nogo kuri bule dia bai baksa anti ni sawi no bo rutu gui thong kha anti ni samang loge no ayang khobor phai kha thi sa baklai kha hina monotoi sawo brisni Engka borok khai khok saraya pho bini khumo bini bai chong sungmani thamuni hai khai khiri jagoi se hai khai pho khok sarai riani thau khai khok sawo khok samani bagoi thau khai borok khiri jagoi ler jakha engka ba khiri jagoi aro ni tini baklai kha morning work khamane nogo kifile phainan leding gai ler jagoi kiri jagai ta nogo hindana kiroi baklai kha ta tini tiya baklai kha bujang nai ne ler khaba nogo thanga nai ne nogo ta thau thangkha ka ba bujang nai oi tuni no baklai nai ne yom te khaiman ta borok khana tabuk obo hai patima niya gulo sabu thangai khosaka mada mangkha borok no Mangkha. bob hai condition tong Thabuk khaham no pho kaham no bor rohjaka thabuk kai do ka khulayo puila bor rohjaka poila mona hospital tabuk orni refer hoka bojaga khulayo condition bob hai condition khaham no ni sawo dia nini nangkhai tam kolai ha dia ni tam kolai nangkhai dia ni amata mong khai bai ni ani panchabati sa nong o kami tam hinjak nong parani mong Bisitra Das para bo ps be khobjak monopia mono ps nogrogo kuno walai kaijang yakheba bono kuno kurui nogo kuno walai mani bo kurui
Kok banglai mani bo kuru kuno kuru hotat cate tini aba hayung bo. Pori uja tong. Poriwo. Boklasa. Sebeno. 13 বছর উমর না কোনো কুবুনি চেলারক বে কগলাম সাজানি আমহেরক কোনো দিনে অবাহেরক মা করিনা Kena ya ko nu dia ko. Belanya warma singsa tei komang sajaknai koktoma tamani hinke fungasir sri dolai longtrai beli bukhasteni monotimamo khoroknoi buroi busadia debonat bai asukti deborma yagrom lai bridge sakani baklaimani patimungno buma song sawai khanari katini fungasir sri morning walk khlainya thangmani kisa lerei kifila nangma bai nogo hinjakano hne baklaike hne sawai khanari kha yagolo monotimani khosawai mono saknai nogo rojago yagolo district khulai saknai nogo refer rojago tabuk sak joratui asuk sak deramo nukjaya ko hne sawai khanarika dia debonat tei asukti debormani nok nukuni bororo khanai ji borokni kuktino sraisireke sini mangtiwo beautiful Tripura News har loya, tatara loya. তিনি ফুংজরাও মনোতৈমাবো বিরিসনি বাখলাই হনাই নিনতাম কলাই 안 사줘. তামমং বুমং তামো নি 아직도 আইসুকতি তামো 아직도. দেবরমা 응. তাংগে আবো হাইকে পাকনান নাংখা নগো কোন কেসে কেরেং রক উংজাকদা 저기요. উমর বুসু কাজাক বয়স বুসুং কানি নিসরাইনি 뭐야 그것은 때려라고 한다. 13 বছর কিসা খরং সতনি সারি 때려라고 한다. 13 রক নাই আগে রগ বহাই কোনো নগর রগ কেসে কেরেং রক উংজাকদা কোনো কুতুকজাক দাবো না 그것도 বা কুবুনি চেরা হিরক বাই কক সাউ ফুন অবহাই রক নুগিয়া নং মকল 그래 안 돼. বাহাইকে আরো মনোতৈমাবো আবো হাইকে থাঙি বাখলাইনা নাংখা বুসক ডিস্টেন্স হাসাল নরক নক বায় মনো বুসক হাকসাল 아 그래 무슨 싸가고. 아부한 거 재미없다. 가자. পরি যাত বকলস 제발 나온다. সেভেন পরিব নং অকামিন মং তাম হঞ্জা নং পারানি মং মিস্টার দাসপারা আসির সিরব মনোগাং তৈমাও যে ব্রিজনি বাখলাই কলাইও হনে খানামানে নিন সরাইজা Ani sarai. তাম মং Dia dasna. বুসু উমর Bini tera soli tomo. আচ্ছা বড় খরক বুসু বাহাকে তিনি বাখলাই Borok kunui. তাই খরচকে সাব O mama dinesh ni bosajuk. নরকনে নক আরি দে নক গানানি Si nogana ni no. বখাই উমর বুসু Bini botera soli tomo. আচ্ছা তাঙ্গাই বড় অবহাইকে আসুন Sai mi ya fungo basamani tui basamani fungo basai nai male bo bisna kure. Engka bisna kure hinoi ani buka tamu jani hayung tongka ayang yung tongka ta. Engka okora no rengka. O dia le ka hino sido sai mi ya basa diba. Engka basa ka engka bo basa ka nai male kure mobile lo da mung sang suk da thong nai mani mobile lo bo kunu kure. Duita mobile jong save kai ka mobile lo kunu kure. Hai pano ba hite tana rutu gui tong kha yang rutu gui tong kha kan mama dines ni bihik bor rutu gui tong kha busa jong no kan mami nong ni chulung tile ka hino nogo kuri bule dia bai baksa am ti ni sawi no bo bor rutu gui tong kha am ti ni samang loge loge no ayang khobar phai kha thi sa baklai kha hino মনো তৈছাও ব্রিজ নাই ka bor khai khok sara ya pho bini khumo bini bai chong sungmani thamuni hai khai kiri jagoi se hai khai pho khok sarai riani thau khai khok sawo khok samani bagoi thau khai borok kiri jagoi ler jakha hanga ba kiri jagoi oroni kini baklai kha মর্নিং ওয়ার্ক খাইমানে নগো কিফিলে ফাইনাল লেডিং গই ler jagoi কিরিজা গইতা নগো হিন্দনা কি হই baklai kha ta tini Tiya baklai kha ta. bujang nai ne ler khaba nogo thanga nai ne nogo ta thau thang khang ba bujang nai oi kuni no baklai nai ne om te khaiman ta borok khana তাবুক অবহাই পাটিমা নিয়াগুলো সাব থাঙে খসাকা মাদা মাংখা বরক ma না kha ববহাই কন্ডিশন দং ta thabuk kha ham no pho কাহাম ন বড় রহজাকা thabuk kai dio ko khulayo পুইলা বড় রহজাকা poila mon hospital তাবুক অরনি রেফার হকা বজাকাও khulayo কন্ডিশন ববহাই condition kha ham no ni sawo ta দিয়া নিনি নং খাইতাম কলাই ha দিয়া নিতাম কলাই নং খাই dia ni amata মং মং খাই বাইনি ani ponchawati sakna নং ও কামি তাম হিনজাক নং পারানি মং Bisitra das para ব পিএস বে খবজাক monopia মনো পিএস
Nogrogo kuno walai kaijang yakheba bono kuno kuno naga kuno walai mani bo kurui kong panglai mani bo kurui kuno hotat chate tini aba hayo pori wijatong poriwo boklasa 7 13 বছর umur na kuno kubuni chelarok be koklam sadani amhero kuno dino aba hairok ma krinya khena ya ko nu dia ko Belanya warma singsa tei komang sajaknai koktoma tamani hinke fungashi sri dolai longtrai beli bukhasteni monotimamo khoroknoi burui busadia debonat bai ashukti deborma yagrom lai bridge sakani baklaimani patimungno buma song sawi khanari katini fungashi sri morning walk khlaina thangmani kisa lerei kifila nangma bai nogo hinjakano hne baklake hne sawi khanari kha yagolo monotimani khosawe mono saknai nogo rojago yagolo district khulai saknai nogo refer rojago tabuk sak joratui asuk sak deramo nukjaya ko hne sawi khanarika dia debonat tei ashukti debormani nok nukumi bororo khanai borokni kuktino sraisireke sini mangtiwo beautiful Tripura News Har